السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبع سنته واقتدى بهداه إلى يوم لقاء الله، أما بعد. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi tor abdhina ana'zimi, sadhâjâ pengurus MWCNU Kecamatan Robatal. Èngghi, lerres, Katapang. Oh, campor, ya. Paro campor, èngghi. Baik dari unsur syuriyah maupun tanfidziyah. Ajunan sè molja Kiai Haji Zainal Abidin, Kiai Haji Abdul Malik, Mas Abdul Wahid, tor sadhâjâ para kiai sè laèn, sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttongan, namong ta' ngorangè abdhina ta'ati tor molja'aghi. Khadim Majelis Shalawat Syubbanul Watan beserta segenap pengurus, sè abdhina amolja'aghi para pejabat pemerintah, otamaèpon Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparaturèpon, sahibi hadhil hajah, Bapak Suher sakeluarga, sè kalerressan malem arè mangkèn mabâdâ acara haul dhâri sadhâjâ bângaseppoèpon, malar moghâ sè èhaulèn èsapora sadhâjâ dhusana, èpasalametta dhâri sèksa bân fitnah kobhur, to-potona dhâr dhâddhiyâ orèng molja. Kaulâ ajunan mèlo barokana. Hadirin hadirat, muslimin muslimat, nahdhiyin nahdhiyat rahimakumullah. Alhamdulillah, malem arè samangkèn kaulâ ajunan èuji sareng Allah, dhâbuna Mas Abdul Wahid, kèng lulus. Biyasana sè èuji ka'dinto orèng sè ros-loros. Mon jhâ' sakènga pako, sè tar-cèntar ka'dinto biyasana pako loros. Mon pakona pako bilu', langsung èbuwâng. Bân biyasana mon rajâ ujianna, endingnya ka'dinto, di-budina ka'dinto biyasana larang arghâna. Ka'dinto pang-pang è attas panè. Tèngghi, rajâ, kèng modâ èbhândhing katèmbhâng emmas sè bâdâ neng è ghârighi'na orèng bâbinè' panèka. Nè'-kènè' mon bhento'na, kèng makala arghâna panèka. Anapa? Karna emmas sè bâdâ è ghârighi' bân sè bâdâ è tanangnga rèng bâbinè' panèka rajâ ujianna. Dhâri emmas batangan, ghi' èpacenthar, ghi' èobbhâr, ghi' èbhento', ghi' èlè'-palè', pas buru dhâddhi emmas pas èangghuy. Panèka èketthok, wis marè, pon. Dhâddhi, mon orèng korang ujianna, modâ arghâna. Kèng mon bânnya' ujianna, biyasana larang arghâna. Kèng jhâ' anyama ujian mon pajhât ta' toman asakola. Sè anyama ujian mon asakola. Kèng mon bâdâ bhârâng ta' nyaman, padahal abâ'na ta' asakola, karowa bânnè ujian, tapè teguran. Nah, kaulâ ajunan pajhât lebur-lebur asholawat. Dhâri Majelis Sholawat Syubbanul Wathon ka'dinto para rabu man ka'dimman asholawat, asholawat, asholawat. Pas mangkèn ka'dinto ojhân, ka'dinto nandhâ'aghin. Kaulâ ajunan insyaallah bhâkal lulus. Bân pajhât para rabu, manossa ka'dinto kaangghuy menggapai sebuah kesempurnaan. Ka'dinto tidak mudah. Butuh proses. Kaulâ ajunan ghi' bhuru maos shalawat. Zat molja sè èshalawati kaulâ ajunan ka'dinto bânnè pas sakonyong-konyong nyaman. Lahèr langsung ta' nyaman. Abah sèdhâ. Sakejjhâ' aghi' ummi sèdhâ. Ètampanè sareng emba, sakejjhâ' aghi' emba sèdhâ. Ètampanè sareng majhâdhi', sakejjhâ' aghi' sèdhâ. Andi' raji pengorbanan luar biasa Khadijah binta Khuwailid. Kabbhi diperuntukkan untuk perjuangan Nabi Muhammad, jiwa, raga, materi, perasaan, sèdhâ. Tapè nalèkana sadhâjâ sèdhâ para rabu, Nabi Muhammad tidak pernah putus asa. Minta suaka politik ka ka'dimma? Ka Taif. Dâpa' ka Taif bânnè dapat suaka politik. Beliau bukan dapat dukungan dalam hal dakwah, tapi justru dapat lemparan batu sampai berdarah-darah. Akhèrra Ghustè Kanjeng Nabi la ka'dinto cobaan bertubi, bertubi-tubi. Pas Isra Mi'raj ghâruwa, pas tapangghi bân Allah. Luar biasa. Dhâri sakèng moljâna Nabi Muhammad, nalèkana ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah, terros ka sandhâlla ta' noro' ngadhep. Malaikat Jibril ta' bisa, to. Karna bâkto dâ' ka'dinto kaulâ ajunan kan ngaghâli nèng shalawat, "A'la sama'i sama Muhammad, Jibrilu qala lahu taqaddam." Ngèrèng, ngèrèng, ajunan pon maju, maju. Sampè' Rasulullah pas dâlâbâk seddhi sakonè'. Polana èdina'aghi dhibi'. "Wa hal yatrukul khalilu khalilahu?" Ma' bâdâ kanca pahadina kancana ma' cè' tèghâna, kowa. Kènto bânnè urusan tèghâ ta' tèghâ, Nabi kèng abdhina urusan mampu ta' mampu. Abdhina mènabi nyemma' ka ka'dinto, abdhina bhâkal katonon. Ka'dinto yang dipersilahkan ajunan kaangghuy maso'. Ngèrèng maso' ampon. Sallem maso' sandhâlla ta' noro'. Padahal Nabi Musa nalèkana ngadhebbhi Bukit Turisayna, ka'dinto sandhâlla ta' bisa maso'. "Fakhla'na alaik," bukka' sandhâlla, jhâ' wa-madhubabân. Maka ulama è bâkto ka'dinto pas adhâbu, makè sandhâlla Nabi Muhammad ternyata lebbi molja katèmbhâng Malaikat Jibril. Nèka mon kadhung lulus, terros ka sandhâlla ta' noro' molja kèya. Kèng sandhâlla, alhamdulillah, kèng pèlak nyarè kanca. Sandhâlla ghulâ, alhamdulillah, ghâruwa ta' ongghâ ka attas, ta. Anapa? Sala nyarè kanca. Sampèyan mangkèn nyarè kanca sè dhâng-ghândhâng. Sampèyan nyarè kanca sè dhâng-ghândhâng. Sampèyan mangkèn kènto maso' sèttong majelis, nyamana majelis sholawat, majelis ghândhâng. Malar moghâ kaulâ bân ajunan dhâr-dhâddhiyâ orèng ghândhâng, ghu'-lagghu' èpadhâddhi orèng ghândhâng, ghu'-lagghu' kaulâ bân ajunan èsarè sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkèn nèka kan haul, èngghi? Haul. Kaulâ sanènga' masalah haul panèka. Pas ètalpè'èn sareng sholawat, ka'dinto cè' sèpa'an. Acara sholawatan panèka, molodhân panèka, para bapa', para ibu, èpapolong bân napa bhâi patot. Mon laèn jhâ' di-ngodiyaghin. Maulid Nabi sekaligus haul, bagus. Maulid Nabi sekaligus haflatul imtihan, bagus. Maulid Nabi sekaligus walimatul ursi, bagus. Pajhât lebur-leburna theng-ghândheng. Kèng mon laèn jhâ' ngodiyaghi, jhâ'. Walimatul ursi sekaligus haflatul imtihan. Ghâridhu nèka wali muridda. Pas ngoca', oh, berarti ngala' hasèl ma' kaèrèng. Berarti makabin ana' kèng ngampong ka imtihan, nè. Èngghi. Lah, mon sholawat panèka èpapolong bân napa bhâi, la pas lebur. Èngghi. Ngebbhur aèng sukses, berri' sholawat. Padâ. Orèng abhâkalan èsholawati, padâ. Unik pajhât. Lah pajhât sèttong jhâ' pon abdhina, maaf ghi, istilah abdhina dâremma èngghi. Èngghi, èbahasa'aghi bahasa kekinian. Nabi Muhammad ka'dinto limited edition. Makalowar sakalèyan, pas ta' makalowar polè. Dhât sè palèng molja panèka èpakalowar sakalèyan, pas ta' makalowar polè. Sampè' sadhâjâna ka'dinto unik, omorra unik. Torè, mon ta' parcajâ. Mon laènna ka'dinto bi' Nabi matè. Langsung resmi, ma'. Tong-tong, dua, dua, lo', tello', pètto', 40, 100, naon tong, naon dua. Tello' sèbu, pas bersè. Bi' Nabi Muhammad, bilâ sè sèdhâ jhâ' pas maulid malolo. La pas ta' lem sèdhâ sakalè. Nèka ghân bâdâna majlis, majlis sholawat, la pas aniyat amolod malolo. Ma' dhâddhi sèdhâ, pas bilâ sè rajâ? Sampè' omorra Nabi Muhammad ghâbây sompa bân Allah. "La amruka innahum la fi sakratihim ya'mahun." Demi Dhemmi omorra bâ'na Muhammad, saongghuna kaomma Nabbhi Lut jârèya mabuk terhadap kesesatannya. Omorra panèka ghâbây sompa. Berarti unik bâjâ omor bâ'na. Mon kaulâ ajunan, ta' bisa, bhunten. Nèka pa langsung mangkèn haul. Ghi' tadâ' orèng Robatal, rèng Katapang sè pas bângal, pas madhâbu sapanèka. Ngèrèng mènabi ngaholna Kanjeng Nabi, kok. Sala. Iyâ ta' sala, kèng ta' patot. Sapa sè nyala'aghi? Ta' sala, kèng ghun ta' patot, ro. Padâ bân rèng Katapang, pas entar ka solat Jum'at karowa, pas ta' kalambhiyân, ta' kasaosan, ta' koca'an, ghuna sarongan malolo. Sala? Ta' sala, kèng can orèng bhâi koca' bâdâ rèng ghilâ anyar. Iyâ, napa jâ rèng bujâl tatotop? Sampè' to'ot tatotop, malah lebbi dâri to'ot. Essa, essa. Kèng can orèng, ma' bâdâ rèng ghilâ anyar, yâ. Makanya dalam pondhuk-pondhuk pesantren ka'dinto bukan hanya belajar pure fikih, tapi juga fikih tasawuf. Molaè tao ka patot ta' patot, tata krama èangghuy napa bhunten. Loh, malem arè mangkèn ka'dinto haul la. Bângaseppona Suhair, Pak Suhair ka'dinto ètalpè'aghi ka Ghustè Kanjeng Nabi. Nah, dhâbuna ulama, "Al khairu kulluhu fit ta'alluqi bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Kebaikan itu bersumber jân èsèlèn sejauh mana para rabu ètalpè'aghi ka Ghustè Kanjeng Nabi. Jân semma', jân semma', jân bhâghus. Jân semma', jân semma', jân bhâghus. Kaulâ senneng polana mangkèn nèka sè asholawat dhât-ngodhâdhân. Anapa? Mohon maaf para kiai, abdhina ka'dinto bukan tidak setuju, setuju ya, torè. Berdebat dengan orang sè ta' endâ' ka molod, ta' endâ' ka tahlil, aperrang dalil, ghuru padâ dâ' ollèna ternyata. Sè ta' endâ' ya pagghun ta' endâ', sè endâ' ya pagghun endâ'. Kè' sakèlè'èr. Èngghi, Kiai. Sè nyarè dalil dhung ta' tatèdung. Èngghi, sè nyarè dalil dhung ta' tatèdung, sana debat. Ya pagghun sè endâ' ya endâ', sè ta' endâ' pagghun jân ta' endâ'. Ollè sè laèn, adâ' pagghun èkopaè bâbâ. Tapè mènabi kaulâ ajunan ngajhâk dhât-ngodhâdhân nga' ghânèka para rabu, la ta' osa perrang dalil, la pahajhâk asolawadhân, pahajhâk terros. Nèka para rabu 20, 30 taon bhâkal dâteng, Katapang, Robatal, pagghun lebur solawadhân nga' nèka. Ta' osa soro, jhâ' bherri' dalil, ta' osa lil-dalil. Buktèna seppo-seppo mangkèn nèka ma' bâdâ haolan nèka, Pak. Torè mangkè tanya'aghi ka Pak Suhail. Mè' pas cè' taona ka dalilla tahlilon napa? Ta' patè, ta' kèra tao. Kèng anapa ma' ngaholèn? Anapa ma' pas amolod? Apa napa ma' pas sampè' bâdâ haol? Karna mora jhât molaè bilân bâdâ haol. Maso' ka otekka, maso' ka mindsetnya, èrekkam bân ka'dinto, san la towa pagghun èangghuy. Pakellar bâdâ aliran laèn, makè pentèngnga pagghun amolodhâ. Lerres iki? Nèka dhât-ngodhâdhân nèka. Nèka bânnè bâjâna sholawatan nèka. Bâjâna, wah, ibu-ibu. Amaèn sepeda motor, wong, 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 lho. Ètajâ', Pak. Dan nèka metode dakwah. Metode dakwah yang seperti ini sè bânnya' ollèna. Ya, mon bâdâ kritikan, ya la biyasa. Sapa'a bhâi, pagghun bâdâ muhib, pagghun bâdâ mubghid. Bâdâ sè setuju, sè senneng, bâdâ sè ta' setuju. Molaè lambâ' sampè' kiamat korang saarè la pagghun sanèka. Ya la dina. Sè pentèng napa? Sè pentèng ollèna bâdâ. Napa? Jhâk-ngajhâk rè. La toron ghâllu. Oh, wah. Kojhâ' sè neng dâ' iyâ, ghun èghâressa. Torè, mon ta' kèng ollèna senneng, èngghi napa bhunten? Apa ta' ollèna senneng, macana lako. Mon biyan bânnè kèng gara-gara sholawatan, haramna mon ghun èbâjâr 50, jâ iyâ. Apa kipaè kabbhi, ghuru. Kèng ta' èghâressa, bhunten, nèka rahasia, ampon. Kèng la èkabâlâ, bhun, ghulâ. Nèka teori dakwah, nèka. Retorika dakwah itu begitu. Kan sampè' bâdâ istilah "At-tariqatu ahammu minal maddah", ghuru. Bahwa teori itu lebih penting daripada isi. Isi padat, tapi penyampainya ta' sèpa', bhunten, tidak diterima oleh audiens. Bhender? Apa jhâ' rèng budhu èberri'na dalil? Jhâ' rèng budhu rè cengkal, lo. Apa ma' dhâddhi ngabâ'-abâ'ân ta' patè alèm? Imam Syafi'i, mujtahid mutlak. Ghi' adhâbu, "Jadaltu aliman ghalabtuhu, wa jadaltu jahilan ghalabani." Engko' mon adebat bân rèng alèm, mennang malolo. Kèng mon adebat bân rèng budhu, kala malolo, kowe, Pak. Nèka Imam Syafi'i, lho, kelasnya seperti itu sudah. Grade-nya luar biasa. Pola-pola. Sè asal calaka', èpasalamet. Kèng bâdâ polè. Torè, survei membuktikan. Ngghi ghâllu. Ènga' emma' sè molodhân sè cè' bânnya'an mon bânnè Madhurâ. Jhâ' mandina wal ghi' amolod. Bâkal èngghi, kè? Ènga' emma' berkat sè rajâ mon bânnè Madhurâ mon molodhân. Lu jhâ' galon èberkataghi. Bherrâs sasakè, Bang, adâ' molèna kadhâ' manol kabbhi. È dâjâna compo' bâdâ berkat ngangghuy soblugghân. Adâ' makè kèyaè teng-teng soblug. Ongghuwân ta' tao ngoco', ongghuwân. Ènga' emma' mon bânnè Madhurâ. Ènga' emma' sè lebur onjhângan, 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 salameddhân, salameddhân mon bânnè Madhurâ. Mas Abdul Wahid dari Jhâbâ, dari Sidogiri, dari Keramat. Mon haul, padâ bâdâ. Makè Pasuruan, kaulâ rèng Jember, bâdâ. Walimatul Ursi, biyasa. Isra Mi'raj, biyasa. Maulid Nabi, biyasa. Kèng mon è Madhurâ dâri lebur ka pangajiân, ngebbor aèng nangghâ' pangajiân. Kaulâ la du kalè, pon. Adâ' abdhina ta' nemmo hadis sakèya. È dimma ko' nemmo hadis ebburna aèng rèya? Ghun mangghi ka'dissa' kèya, aw hafara bi'ran. Ta' ollè. Dâ' remmer jân ghun. MC-na jelas aberri' onèng bahwa ini adalah mensyukuri nikmat Allah. Ngebbor aèng. Dhu arapa makè ta' èkabâlâ can ghulâ. Ko' molaè nyaman apidato marèna. Apa rèpot sapidato, ghulâ ta' nemmo bahan bârâ. Aw hafara bi'ran. Èngghi, ta' nemmo nè. Mangkana sampè' samangkèn. Torè-torè. Ta' langkong saporana. Mon jhâ' ta' santa', kè. Mon èkèr-pèkkèr, sè patot ècapo' palèng bânnya' Covid-19 kènto Madhurâ. Anapa? Kal-cengkal. Adâ' protokol kesehatan sakalè. Bhender, bhender, èngghi. Sè asong-brungsong sakonè'. Saker-masker sakonè' bâdâ, bâ, ghun èsabâ' è lè'èr, dhi. È kamma bâdâ co'-becco' molaè ghellâ' ta' rèng ghun adhâ'âr sè becco'. Salamet nèng Madhurâ, jhâ' Madhurâ dilawan. Madhurâ lawan. Mon bâdâ tolèsan dilarang kencing di sini, ngersèt odes. Jhâ' la rèng Madhurâ, mè. Ètegghur, "Lah, kok kencing di situ?" "Ah, kenapa?" "Loh, itu ada tulisan." "Kan tulisannya di sini. Saya kencing di sana." Rèng Madhurâ. Lah, bâ'na. È Pamekasan, ya, Mbak, nèng arè' lancor, alun-alun, monumen arè' lancor, ya, Mbak, bân polisi. Èdinda 250 mon ta' ngangghuy masker. Ya, wah, ghun nyambi kèng sabâ' dinna'. Sama, mon bân polisi. "Lah, kok ndak bawa masker?" "Arèya apa, Pak?" "Ya, bânnè dâ' iyâ jârèya carana bâdâ, ta' rèng ghun karè ngallè, Pak." Ya, adâ' ta' èdinda, jâ. Arè rèng Madhurâ, kan? Hah? Nah, apa? Paham. Anapa ma' salamet? Ya, dia sekut salametan. Salamet, salamet. Bukti nyata, rè. Mon èn-laèn ècapo' musibah, Madhurâ dimma? Tsunami. È Pandeglang. Abuh, kajâ' bânnya' perrèna. Madhurâ dâ' apa? Tsunamina ghuring tempe. Pajhât binèna nyama tsunami. Adâ'. Angin puting beliung tako', ta' patè merrè. Jhâ' pas èorak nyaman, yâ bâlâ pella' taon. Paghi' angin ngètèk ngèdhing nyaman. Jhâ' mon rèng Madhurâ. Pella' taon. Huh, ya Allah, kata apa, can? Jhâ' la pella' taon. Flu burung, ya burung dâ' padâna. Ajâ' la burung. Yâ burung, ta' dhâddhi, jâ'. PD-na nèka polè rèng Madhurâ nè luar biasa. Wah, napa jâ', napa jâ', oh, cacajri, napa jâ' matè-matè. Nèka rèng Madhurâ mau rèng. Ko' ngèdhing kabhâr, ko', Cang. Mon bâdâ corona, can, mon ajemmor 15 mennit, can, ronto, can, makè panyakèt. Mon engko' bânnè ghun corona, ronto, makè orèng para' ronto dâlla, ko'. Arapa, mon ko' alandu'ân saarè. Arè, mon rèng Madhurâ mau nè, Bang. Bân onèng, Bang, bahwa panyakèt ka'dinto 20% gara-gara dhâ'ârân, 80% gara-gara pèkkèran. Sampèyan andi' panyakèt hipertensi, darah tinggi. Sampèyan nèka dhâ'âr satè èyatorè, pokokna jhâ' bi-talebbi. Jhâ' rèng èpakon Allah, jhâ', "Wa kulu wasyrabu wa la tusrifu." Pokokna jhâ' bi-talebbi la dhâ'âr. Kèng mon pèkkèran, salbut. Enga' lakèna sampèyan ngakana satè polana andi' darah tinggi, bi' sampèyan patakerjhât. Sènga' komat. Aro satèna ghi' ta' èkaèl, dhârâna ongghâ kadâ' la. Jhâ' pon Ibnu Sina ka'dissa', para Ibnu Sina, dhârâna bânnya', "Al-wahmu nisfud da'," èko. Was-was rè la andi' saparona panyakèt. Ghân was-was rè la andi' saparo panyakèt. Ètambâi panyakèt, yâ matè jârèya. Lha rèng Madhurâ panèka ta' patè was-was. Napa polè jhâ' pon la-bhâlâna beliau, Mas Abdul Adzim, ngghi, Mas Abdul Adzim. Kepang, Mas Abdul Adzim Khalili adhâbu, jhâ' pon Syekhona Khalil ka'dinto dhimèn pernah nolès mim èko. Mim ka'dinto pas èbâghân dhâddhi tello'. Mekka, Madinah, Madura, èko, can. Masya Allah. Berarti ollè duwâna rèng wali Madhurâ panèka. Mekka, Madinah, Madura. Saka'dinto jhâ' pon. Dan kaulâ pernah mèreng, anu, ceramah, mènabi ta' kalèpan nèng è dâlemma Ki Bârâ' Lèkè ngara. Mantan Rais Syuriah PCNU Pamekasan. Bâdâ HP papidato. Tiga tempat yang insya Allah dilindungi. Al-Makkatul Mukarramah, wal Madinatul Munawwarah, wal Manduratul Mubarakah. Ngghi, yâ la bukti mangkèn. Bâh, ghâlânon, Pak, ghâlânon. Mon nyongngo' kalakowanna rèng Madhurâ ka'dinto tot-patot ta' ngakan. Napa? Tanan tandus. Bâto kabbhi. Kadhung ojhân, bâh, nganggep kadhâriyâ. Kan èngghi, kan? Lakona jhâ' ta' manjhât. Apa sè èkalako? Mon è pèngghirra compo' nèng è bârung, nogguwi kopi para' satengnga arè. La apa caca politik. Politik, bânnè politik regional, nasional, Pak. Sapa masih aghântè menteri? Ta' maèn mon ghun Mekkasân, ta' maèn. Jakarta, Pak. Arè. Molè mè' pas majâr kopina, pas ngoca', "Mon temmo lagghu' bhuki." Aduh. Aduh. Ya Allah. Yâ, ngakan rè. Orèng bânnya' rèng matè, yâ nyambi bherrâs rè binèna. Ta' nyambi beddhi, jâ'. Barokah jhât Madhurâ panèka. Èngghi. Barokah. Mangkana, Masya Allah, luar biasa pajhân. Yâ parlo sokkorna, kaulâ bân sampèyan. Ter-terrosa barokah. Ter-terrosa barokah. Yâ, mon terros barokah, para rabu, dhâng ta' peddhâng mata, ghuru. Jhât ta' manjhât ngasèllaghi. Jhâ' pon Syekh Mutawalli Asy'arawi, apa barokah rè? Barokah ka'dinto jhâ' pon jundun khafiyyun min junudillah yursiluha ila man yasha'u min ibadih. Fa in hallat fil mal aktsarathu, wa in hallat fil waqti ammarathu, wa in hallat fil waladi aslahathu. Barokah itu adalah pasukan Allah yang tidak kasat mata, yang tidak terlihat oleh mata. Mon nalpè' ka arta, jhân bânnya', buk-bârâbuk. Bhândhâ 1 juta andi' roma. Bhândhâ 2 juta bisa abângon madrasah. Kan barokah. Bilâ nalpè' ka bâkto, ka'dinto essèna pas bânnya', dimakmurkan. Kaulâ ajunan nèng bârâmpa molaè ghellâ' durasinya. Katakanlah paling lama 3 sampai 4 jam. Tapè bârâmpa ghânjhârân sè èkapolong kaulâ bân ajunan. Sè 4 jam ka'dinto bârâmpa ghânjhârân, molaè ghellâ'. Wa idza hallat fil walad, bilâ nalpè' ka na'-kana', aslahathu. Na' poto ghi' pamellerrèn, ambu, Pak, èpabhâghus bân barokah. Sèngghâ Kanjeng Nabi bân adu'a, manono ta' tolopot, "Barik lana, barik li, barik lana, barik li." Manono barokah sè èpènta. Karna napa bhâi yang sesuatu ka'dinto can peddhângnga mata cora' ta' ngasèllaghi, ngasèllaghi. Karena mohon maaf, jangan terlalu kita percaya apa yang dipandang oleh mata. Karena mata ini menipu. Menipu mata. Empèyan dhi' ghâlâ nèka, nèka sè ghâbâyân nèka. Nèka lampon lah, ghâlâ kan nèka. Pampang. Loros, sampè' yokor nèka loros. Lah, pas pamaso' ka aèng, ka somor, sè somor nèka dâlem, bherning nèka. Pas congo' abâs ka bâbâ. Bilâ pamaso', bilu' bhârâng. Padahal loros. Loh, Allah mangkèn nèka ta' bisa èoladhi bân kita. Bânnè tadâ' para rabu. Matana ta' bisa jâ. Karena tèra' ghâllu. Nurun ala nur. Kaulâ ajunan ghi' buru manjheng para rabu, kèng niyat ngormat Ghustè Kanjeng Nabi. Pas ngoca', "Kèmmo jâ' tadâ'." Bânnè tadâ', kèng ta' mampu jâ. Anta nur fauqa nur. Paham? Mon ngala' standar sè palèng mabâ, anapa ma' manjheng? Karena shalawat sè èbâca ghellâ' adalah simbol kamoljâ'ânna Ghustè Kanjeng Nabi. Napa bhâi mon sè dhâddhi simbol kamoljâ'ân, hormat. Santrè mon bâdâ mobil kèyaè lèbât, è dâlem padahal tadâ' kèyaè, manjheng. Jhât sopir, jhât aniyat, jhât. Kacana ta' èpagâbâ, ollè ta' ètemmo jhâ' tadâ' kèyaè. Pas sopir pas ngoca', "Mon bânnè satèya bilâ sè hormat aku?" Lah, ghulâ bân panjhennengngan anapa ma' ta' ngokomè bilâ bendera merah putih, sang saka bendera merah putih pas nèng sini, Kak? Anapa ma' ta' èhokomè kafir bân kita? Pagghun ngormat. Jhâ' rèng bânnè ngormat rambing rowa. Tapè ngormat jasa pahlawan sè bânnya' sèdhâ mempertahankan kemerdekaan itu. Karena itu adalah sumber kemuliaan, simbol kemuliaan. Bârâmpa perrèna para kèyaè sè sèdhâ lambâ'? Sè mempertahankan kemerdekaan. Kita ghun leha-leha tidak pernah berjuang. Ghun ngormat dâ' iyâ duma, pas ghun pas dâ' iyâ, pas kafir ghi' ghulâ, ghun pas kafir kabbhi. Lerres napa bhunten? Lerres ka para rabu. Mangkana ngèrèng, jangan terburu-buru menghukumi sesuatu. Perbanyak baca, perbanyak lihat keadaan. Sopajâ napa? Tidak picik secara berpikir. Wan, kita lanjut. Malem dâ' remma, Kèyaè? Apa jhâ' lanjut? Apa malem? Ko' ghi' a-lockdown lagi. Ta' mèlo petteng abhâruma, marèn. Embiyan marèn alonca' langsung sarèn. Ghulâ ghi' alèng-lènglèng, ghi. Jhâlân ettol. Sampè' rang-bennang, tol-ngantol. Ghulâ sè mangkat ghellâ', èsangghu marèsa, jhâ' bâdâ maghrib. Dâpa' ka kanto la sholawatan. Pon. Para rabu sè abdhina amolja'aghi. Nah, samangkèn Pa' Suher ka'dinto ngaholèn. Nèka romana. Anapa ma' pagghun kokoh lestari nga' nèka? Anapa? Pondasina kowat. Mon pondasi nèka kowat, sè nalpè' ka'dinto, sè ongghâ nèng è attas ka'dinto, insyaallah sekken. Orèng nèka mon ghâjâjâ'na pagghun terro sekkenna. Dârâjâddhâ pagghun sekken. Adâ' laèn. Pondasina pakowat. Sèra pondasina? Rèng seppo ghuru. Malem nèka, malem mangkèn nèka, Pa' Suher nèka, makowat pondasi. Èsemmèn. Èngghi? Èmolja'aghi, kabâ', èparajâ. Dhâddhi rèng seppo ka'dinto kènga'è terros. Iyâ, jhâ' pas semmèn rèng towana. Yâ, jârèya ta' rèng pemahaman. Ngala' dhohir jârèya. Dâ' remma, sholawatin, bâcaèn, dzikèrèn, berri' sadhâka, sè ampon sobung-sobung omor, koko, sala koko. Napa bhâi bâdâ ghâjâjâ'ân, ta' rempa' dan terros bertahan. Ka'dinto para rabu. Iyâ, jhâ' rèng bâ'-abâ'na dhâng-kadhâng kèng èman, ta' èngghi? Kadhâng èman. Mangkana mon bâdâ rèng Katapang, bâdâ rèng Robatal cerrè', jhâ' ghir-ghigiri, ghuru asli manossa. Jhât manossa ècèpta bân Allah, cerrè' kabbhi, wa kanal insanu qatura, cerrè' kabbhi. Buktèna, mon bayi nèka lahèr, nèka nè perghem. Perghem. Èpentang-pentang pagghun perghem, pentang-pentang pagghun perghem. Anapa? Dalilul hirsil murakkabi fil hayy. Ka'dinto andi' tandhâ jhâ' mon dhunnya èkadhibi'na, ètegghu'â, èkeppè'a, ta' èbâghi orèng. Kan mangkana mon na'-kana' kènè' mon soro maèn lèkèr ta' endâ' kala. Padahal dhin kancana sè kala. Kèng sanna matè, pas èbukka' tanangnga. Anapa ma' ta' merghem? Padâ tako' ghi' sè mandi'na nè. Sampai torkop. Ta' merghem. Buka. Seakan Seakan-akan dia bilang kepada para pelayan, pangoca' sapanèka, "Arè Abbas rè, engko' lambâ' jhâjhâ. Arè Abbas rè, engko' lambâ' rèya ghâghâ. Arè Abbas rè, engko' lambâ' pemimpin. Tapi ternyata saya keluar dari dunia. Inni kharajtu minad dunya bila syai'." Ya, ko' ta' nyambi apa rè? Raja Iskandar Dzulkarnain lambâ' ka'dinto apessen ka pasukanna, ka bawahanna, "Ko' mon matè ghu'-lagghu', ya, jhâ' padâ iyâ, ya, padâ iyâ." Wah, ampon harga diri. Ajunan ka'dinto panaklu, raja diraja. Padâ dinna la, malè tao. Engko' raja diraja, tapè ko' ternyata san la matè ko' ta' nyambi apa. Lha, Pak Suwir nèka mangkèn nèka ngatorè sadhâjâ panèka, sè bâdâ panèka. Ka'dinto la marè aperrang bân napsona. Pas bâgi, wah, kabbhi. Ta' gheressa mangkèn. Torè tarowan tarèng ghi' ta' adhâ'âr nè. Anapa? Dhâri bhungana. Dhâggi' orèng la molè kabbhi buru acalorot. Pas ngoca' ka dâpor, "Ghi' bâdâ nasè'." Èngghi. Lha, bilâ la mabhunga, mabhunga, mabhunga. Pagghun bâdâ tampèsanna. Karena terus terang, perbuatan baik dan perbuatan jelek sama sekali tidak ada manfaat dan mudarat bagi Allah. Tidak ada. Jhâ' wat-maghâwat, jhâ'. Allah ta' kèra jhân molja makè sè dhunnya pas abhâjângnga kabbhi. Adâ' pagghun, jhâ' la molja, jhâ'. Ta' osa bâ-tambâi. Allah ta' kèra jhân ghempèl kamoljâ'ânna makè la ta' abhâjângnga kabbhi. Tapè sèra sè mata-mata alako molja, alako kamolja'an, alako kabhâghusân, sè mata-mata kaangghuy abâ' dhibi'. "Man amila shalihan falinafsihi wa kun, wa man asa'a fa 'alaiha, wa ma rabbuka bidzallamin lil 'abid." Orèng sè alako kabhâghusân, abâli ka sè alako. Mon orèng bânnya' alako dhusa, ghâlânon. Modarat bhâkal abâli ka abâ'. Enjâ' èpon rèng tokang silat, bâdâ napa? Can tokang karate rowa, can bela diri, ponapa? Nèka sè èkoca' Tai Chi Master. Dâremma Tai Chi Master panèka? Johnny Torkop santa' jhân abâli ka abâ'. Ka'dinto Asuher panèka jhân bânnya' aparèng abâli ka abâ' manfaatta. La rassa'aghi dâ' budi. Jhâ' Allah ta' kèrèma otang. Ta' kèrèma otang, tan. Mon la mabhunga, pagghun èberri'. Yo, mon èman. Yo, dimma. Huh, mon neng-enneng ana'na terro molja. Oh, mon neng-enneng ana'na terro alèma, tapè cerrè'. Malarat. Bagai pungguk merindukan bulan. "Man arada an yakuna ibnuhu aliman, fayanbaghi an yura'iyal ghuraba minal fuqaha, wa yukarrimahum, wa yu'azzimahum, wa yu'tiyahum syai'a. Fa in lam yakun ibnuhu aliman, yakunu hafiduhu aliman." Sapa orèng sè terro andi' ana' alim, molja'aghi ulama, hormat ulama, jhâ' ngal-bângal ka ulama. Kèng bânnè ta' bângal malolo, palambâ' ka ulama. Mon la molja'aghi ulama, la lambâ' ka ulama, mon tapalang ana'na ta' alim, ghu'-lagghu' kompoy pagghun alim. Yâ mon cerrit, ta' bisa. Ta' bisa. Sè cè' cerrèna ka sèra, bânnè rèng lakè'. Yâ. Aja nih, aja jilbab jadi ya. Syahrini, Syahrini. Aja ini. Anapa? Kui perasaan. Kan mon lè-mellè ghuru kan, dimma toman dhuli anu, yâ, pas nabâr malolo. Bârâmpa jilbab? Tos 50, 70 rayu. Yâ. Mon ta' èbâghi ghâ' monyèngghâ. Pènter kan. Arapa? Yolok jârèya marè nèko. Akhèr pas ta' yolok, adâ' angar. Mon lakè'an dimma toman nabâr. Rèng lakè' rè buru nabâr mon bhârâng rajâ. Mobil nabâr, sapè nabâr. Mon ghun sarong. Bârâmpa sarong? 200. Yâ, wis la. Mangkana, lakè'an, empèyan mon andi' bâlânjhâ bânnya'an sajuta, 700 bâgi ka rèng binè', 300 sabâ' kapèngnga. Jhâ' pegghel bân, yu. Korè malana sè bhendher, yâ. Ghâbây napa sè 300 panèka? Mon bâdâ sombhângan, jhâ' ngèr-ngèr ka rèya. Ngala'aghi sè 300, yâ. Dhuliyân molè, tako' sè dâpor kalowar. Aro mon kalowar ghighir, Pak. Nyombhâng bârâmpa, Pan, Ka'? 100. Apa? Leddhu, Pak. Bârâmpa? 20, Pak. Ta' bisa, jhâ'. Polè, sè 300 ghâbây napa? Mon mellè roko' lè ta' aghiridu. Jhâ' mènta ka ghânèka, yâ. Jhâ' la ta' èberri' ghighir, yâ. Aroko' polè. Mon jhâ' rèng la temmo jhâ' la bâto'an pagghun aroko' malolo. Dhi-budhina, pas dhi-budhina, yâ, mbâ' bân sè lakè', dârâ bâto'na ghu-lagghu bân. Dhi-budhina pas bâto', pas binè' pas èkoca', "Jhâ' nya'-bânnya' aroko' lè ta' bâto'an." Tebâng ghâridhu ta' ngongala sè dinna' sè 300. Èngghi. Nyaman ghini pèssè lakè', lè, yâ. Mon pas ghi' mènta ka rèya, pèssèna parkir ghi' mènta sè binè', "Bo, rèng lakè' apa rè?" Pas ta' andi' kahormatan sama sakalè. Èngghi. Orèng lakè' enten ta' cerrè', kèng boros. Pèssè lagghu' mon temmo lagghu'. Mon temmo lagghu'. Iyâ, mon polana Nabi Muhammad jâ' pon la yaddakhiru syai'an li ghad. Jâ' pon Nabi Muhammad ka'dinto jâ' pon ta' pernah nyimpen kebutuhan lagghu'. Anapa? Karena ta' ètemmo omor jâ' dâpa' ka lagghu'. Hula jâ' nèro, kè. Ta' bisa. Thank you, Mas Tambun. Ta' bisa, ta' mampu, Mas Tambun, ta' bisa. Alhamdulillah, menang. Duh, menangan. Kèng mon nèro biyasa nèka, biyasa mon nèro. Segghut èrabuwi Kanjeng Nabi. Pasèra? Kè Hasan Genggong seppo, bro. Kè Haji Hasan bin Samsuddin. Nèka bân malem èrabuwi Kanjeng Nabi. Kèng sèttong bâkto jâ' pon pas ta' èrabuwi. Posang, arapa kok ma' ta' èrabuwi? Pas Bu' Nyai parèksanè. "Èngghi, Nyi, ka'dinto. Sampèyan nyimpen pèssè malem, Nyi?" "Èngghi, kok. Jâ' bâdâ wali santri aberri' obâng, kèng abdhina tang èdhâ kaloppaè sè makalowar." Lah, nèko Nabi Muhammad pas ta' rabuwi, kok. Mangkana jâ' bânnya'-bânnya' nyimpen, Nyi. Jâ' nyimpenan pèssè lem roma, malè Nabi rabuwi, kok. Dhâddhi, beliau nè mon sarèn pèssè patadâ' ghâllu. Buru sarèn, Pak. Ghuna carèta jâ' nèro. Ul, ta' mampu. Ngangghuy konsep Allah bhâi. Mimma wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mim lit tab'id, sakonè', sabâgiyân bhâi. Sabâgi kabbhi. Boh, mon Nabi maè bâgi kabbhi, laèn, ghi. Iman ro tèkir, wah, ampos. Sayyidina Abu Bakar ampos. Sedekah maè bâgi kabbhi. Parèksanè sareng Nabi Muhammad. Maè bâgi sadhâjâ, adina ponapa ajunan? Ma abqaita li nafsik wa li ahlik. Adina ponapa ajunan? Padâ, Bu. Abdina, adina Allah bân Rasulullah. Cokop makè ta' andi' napa, ko, Bu. Bhender la, kè. Sayyidina Umar ghuna berri' saparo. Sayyidina Abu Bakar wah kabbhi. Cè' bâdâ sajenenge. Kèng mon mbiyan ta' kèra, jâ'. La para' kiamat, ta. Wah, bâdâ orèng bâdâ masjid èbângon, wah, emmas sè dâ' iyâ, wah. Nèka, la dhuli marè. Sira ta' bisa, jâ. Palèng pas samènggu ta' ngèdhâ tèdung. Gara-gara patè' Kè Musleh rowa, wah. Koma pas ada iyâ, huh, jhâ' onjhâng polè kèyaè ngarowa. Tang emmas la èpatompes èko. Padahal, jâ, pon, sedekah sè palèng anu kan sanèka. "Anta saddaqa wa anta sahihun." Bâ'en jârèya asadekah, bâ'en bârpa'an sehat. Dhâddhi, mon bârpa'an ghering asadekah ta' patè pon ghânjhârânna. Jhâ' kèng terro bârâs, rowa. Syahihun, bârpa'an cerrè'. Dhâddhi, sampèyan mon kalowar pèssè 200.000, èbâghiyâ enjâ'. Èbâghiyâ enjâ'. Ta'mulul ghina, sampèyan bârpa'an ngarep soghi. Wa takhsyal faqra, bân sampèyan bârpa'an tako' mèskèn. Berrâ', karna ulisanna atè. Dhâ' ghânèka parjuwangan. Iyâ, makè sabbhâr para rabu. Mon sabbhâr nèka èkaandi' orèng sè ta' andi' pegghel sakalè, ta' bisa korang ghânjhâr. Nabi Muhammad bâdâ kèng ta' andi' pegghel. Nabi Muhammad ka'dinto palèng angko. Wa kana sallallahu alaihi wasallam asyja'an nas. Nabi Muhammad ka'dinto palèng angkona orèng. Mon aperrang bâdâ di garda terdepan. Kèng anapa para rabu Nabi Muhammad ma' ta' alabân bilâ èla-salaè? Karna Nabi Muhammad ka'dinto andi' sèttong prinsip. Apa prinsip beliau? "Laisa syadidu bis-sur'ah, innama syadid alladzi yamliku nafsahu indal ghadab." Orèng angko rè bânnè orèng sè kowat abhântèngngaghi orèng, tapè orèng angko rè orèng sè kowat ngampet nalèkana pegghel. Dhâddhi, mon orèng ta' andi' pegghel sakalè, aro bânnè sabbhâr, dunggu. Ètok-tok labâng bân malèng. Sèrè lowar, malèng. "Ai, èyatorè." Bâdâ sapèna, duwâ', duwâ'. Èpon dhudhâ, "Èyatorè." Wah, blek-bek rèng kadhâ jârèya. Kodhu andi' pegghel. Ah, mangkana NU andi' Banser, yâ. Ter sehat terros, Banser. Yâ, la dinah makè rasanè orèng neng-neng. Jhâ' tinggi-tinggi ibadah. Niat ibadah. Niat nyambungaghi sareng Syekhona Kholil. Nyambung sareng Syekhona Kiai Hasyim Asy'ari bân Masyayikh Sidogiri. Insyaallah barokah nè. Barokah. La. Nah, nah, nah. Yâ, arè, arè, lampu rè sè tèra, arè. Wes, oke, Pak, Bu, arè, arè, arè. Anèka bânnè kèng polana, ambiyân awirid Ya Hayyu Ya Qayyum sè tèra. Bânnè, jâ. Ta' kèra odi', jâ. Napa? Ambiyân nyarè kabel, wah, sambung ka sè andi' setrum, wah. Wah, aro diesel, lo. Aro, kèng nèser ka diesel, dâ' sè jep-ngejep ketibiyan, wah. Padahal ro palèng berjasa, ro. Pas tèra, wah. Sampèyan sapanèka jhughân, spare part bâdâ è dâlem. Potensi bâdâ è dâlem. Mon terro tèra dâ' remma, sambung bân sè andi' setrum. Sèra? Ghuruna. Sèra, rèng seppona, tèra, Pak. Ha. Jelas, ghi? Èngghi. Ra, mon noro' NU ghânèka, kèng nyambung-nyambung rohani. Jârèya Syekhona Muhammad Khalil Bangkalan. Anjât bânnè bân saromban, bânnè kèng paholen ghuru dhâddhiyân pas dhâddhi rowa rè. Èngghi, Kiai Hasyim Asy'ari. Kesaksiannya jelas, Kiai As'ad. Rekamna ghi' bâdâ terros mangkèn. Jelas. Ah, pola bung-nyambung rohani kaulâ bân sampèyan. Thank you, Pak, ghi. Nèka, empèyan makè ta' toman nyantrè nèng Sidogiri, pola èako ghu'-lagghu'. Nèka sè èkoca' bâu santrè. Bânnè santrè bâu. Kan santrè bâdâ tello' jâ, pon. Santrè ongghuwân, santrè bâu, bâu santrè. Ah, sè bâu santrè ka'dinto ta' toman mondhuk ta' nèng sèttong pesantren. Kèng mon bâdâ kabhutowanna pesantren, asampong nèng è adâ'. Apa tèha mon noro' ka kiyaè panèka? Lah nèka nyamana bâu santrè. Pas èkoca' napa? Simpatisan. Nyonodor ghu'-lagghu' rè, Ka'. Nyonodor. Empèyan bânnè santrè Kiai Hasyim Asy'ari, makè sè angangar ya, jâ' bânnè. Bânnè. Kèng niat abhung-sambhung. Ta' pernah mondhuk nèng pondhuk-pondhuk perintis NU panèka. Kèng abâ' bâdâ mahabbah. Ya pola ghu'-lagghu' èajhâk. Ngambuwâghi amal dhibi' dâ' emma, Ka'. Dhu, ta' nutur, Ka', ta' nutur, ta' nutur. Tarawiyan nga' rowa, nah. Mon jâ' abit ondur. Malè bhung-nyambhung, bhung-nyambhung. Insyaallah, insyaallah, ghu'-lagghu' bhâkal èako. Saka'dinto pamator, malar moghâ bâdâ manfaatta, malar moghâ bâdâ barokana. Sè èpakalowar dârâjât ghântèna dâri Allah. Saka'dinto, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.